Och vun eiser Säit aus, Mme Lamberty, dann en häerzleche Merci fir e ganz besonnesch gudden alleréischte Rapport an dëser Chamber. A mir wäerten och am Prinzip, wéilte mer jo mat dësem Gesetz d'accord sinn, mee et gëtt awer e Problem. De Problem ass net doranner, datt mer eis driwwer géingen iergeren, datt d'Aarbechtskonditioune vun de Chargéë verbessert gi. Ganz am Géigendeel, mir freeën eis doriwwer. D'Chargéë leeschten e ganz wäertvolle Bäitrag zu eiser Educatioun. An ouni op de Wee vun engem Enseignant unique wëllen ze goen, ass et jo awer wierklech eng däitlech Verbesserung vun Aarbechtskonditiounen a vergläichbare Konditioune wéi d'Professeren heiansdo sinn. Dofir ass dat u sech e ganz wichtegen a positive Schrëtt. Mir sinn also mat den grousse Linne vun dësem Gesetz d'accord, och wa mer eis e puer kleng Froe stellen, déi ech och net wëll widderhuelen, zum Beispill iwwer d'Finanzen, well d'Madame Verspriecherin vun der csv, hunn ech däin Numm vergiess, Martine, entschëlleg, an dëser wichteger Ried, an dëser wichteger Ried ass dat mer geschitt, mee dat ass dann de Beweis, datt ech eng Altersdécharge brauch. Sou. Voilà, selwer däerf een dat vu sech soen. Also, fir zrëckzekommen an den Eescht vum Liewen, Eise Problem elo mat der, mat dësem Gesetz läit dobäi, dat den, dat d'Chambre des Fonctionnaires e Problem awer och opgeworf huet, an dat ass dee vun de, vum Sproocheregime fir d'Chargés d'enseignement, fir d'Chargés d'éducation, pardon. An zwar ass den Artikel 4, 2 vun deem Gesetz, dee seet ganz däitlech, dat déi Chargés d'éducation nëmmen zwou vun eisen dräi administrative Sprooche musse schwätzen. An dat ass natierlech eppes, wou mir als adr soen, dat kann et net sinn. An d'Chambre des Fonctionnaires huet dat och gesinn. Éischtens, well mir un der Dräisproochegkeet vun eiser Fonction publique wëlle festhalen. Mir denken, virun allem wat Lëtzebuergesch ugeet natierlech, dat d'Fonction publique muss dräisproocheg sinn, dat och néideg ass, dat se sech kann mat jidderengem op Lëtzebuergesch ënnerhalen. Wa mer bei den Chargés d'éducation nëmmen zwou vun den dräi Sprooche fuerderen, ass dat net verlaangt. Dat bezitt sech awer net nëmmen op Lëtzebuergesch. Et ka jo och sinn, datt dann Franséisch zum Beispill net geschwat gëtt oder Däitsch net geschwat gëtt, jee nodeem a wéi enger spezieller Situatioun dat ass. An dofir ass dat fir eis e Wee, deen net akzeptabel ass. Wéi gi mer elo mat där Situatioun ëm? Mir géingen als adr, well mer jo mat deene grousse Linne vun dësem Projet d'accord sinn, An och mat den Froen, déi d'Martine Hansen virdrun opgeworf huet, ass et, ass et fir eis eigentlech deen normale Wee, wéi iwwert de Vote séparé ze goen, fir ze soen, hei mam Artikel 4, 2 kënnen mer net d'accord sinn, mir hätte gär nach e Vote séparé no Artikel 45 vun eisem Reglement, wou mer kënnen eisen Désaccord mat enger Regelung vun dësem Gesetz ausdrécken an dann dat ganzt Gesetz stëmmen. Mir hunn awer e praktesche Problem, doduerch datt den Här Gibéryen haut op enger Déngschtrees ass, An dat mer déi 5 Deputéierten net zesummen hunn, fir vun eis aus, well mir hunn déi frëndlech Ënnerstëtzung aus Protokoll, also aus, aus prozedurale Grënn vun deene Lénken hei kritt, fir dat heien unzefroen. Well den Här Gibéryen awer haut fir d'Chamber op Déngschtrees ass, hu mer déi 5 Deputéierten net zesummen, fir de Vote séparé ze froen. Dofir froen ech dat hei, Här President, am Sall, ob nach e fënneften Deputéierten am Sall ass, deen eis géing dann ënnerstëtze fir e Vote séparé heiriwwer ze froen. Ass dat net de Fall, misste mer als adr dann dat ganzt Gesetz refuséieren, well et fir eis net kann a Fro kommen, egal wéi mer mat deem Gesetz a mat senge grousse Linnen, mat senger Intentioun d'accord sinn, kënnte mer awer e Gesetz net stëmmen, wat géing d'Lëtzebuergesch an der Fonction publique a Fro stellen. Dat gesot, hänkt also eise Vott, Här President, dervun of, ob mer e fënneften Deputéierte fannen. Vläicht kënnt Der dann d'Fro stellen, ob e fënneften Deputéierten am Sall ass, deen e Vote séparé géing ënnerstëtzen. Wann net, da misste mer, wéi gesot, géint dat Gesetz stëmmen. Ech soen Iech Merci.